makosana mukumbukira kuti namwino wamkulu wa ku chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital kumene kuti ndi ku Blantyre komanso anali lecture ku university imene imadziwika kuti Kamuzu College of Health Sciences amene atundi a malemu a Victoria Bobbe ajana zaphedwa ndi achiwembo ku nyumba kwawo pa 17 November 2025 kumene kuti ndi kuchigumula mu mzinda wa Blantyre. Nkhani yake ambiri tikhupira kuti tikuitsatira bwino mmene imayendera ambali ya boma mene amabwera kuzapereka update makamakatu anduna azachitetezo a Peter Mukitho anakhala akubwera kuzafotokozera kuyambira pamene kunachitika zimene za upandu paja panali pa 18 November 2025 anduna azafotokoza ku parliament kuti achita chothekera kuti anthu amene apanga chipongwe chimenecho amene apanga mchitidwe chipandu umenewu agwiridwe komanso akafunsidwe chifukwa chimene anapangira zimenezo. Kuchokatu pamenepo kunakhala kuli chete anthu kumadikirira kuti abomawo abwere kuzafotokozera kuti chimene chinachitika ndi chani, cholinga chenicheni chimene amawaphera a Dr. Victoria Bobbe ndi chani. Kuchokatu pamenepo mukakumbukira bwino anduna amene anazabweranso ku parliament kuzafotokozera kuuza mtundu wa Malawi za mmene kafukufuku okhuzana ndi chipongwe chimenecho akuyendera. Ndipo tenga ndi mmene azayankhulira panali pa 25 November pamenepo amazafotokoza kunena zona kuti akwanisa kugwira anthu angapo komano sanabwere no kuzafotokoza kuti anthu ake ndi ndani komanso kuchuluka kwa anthu amenewo ndi angati, zolinga zimene anapangira kuti awaphe amenewa ndi chani, kuti kodi kunali kungoba chabe kapena panali china chake behind. Ndetu paja nkhani imene ambiri amakhala nayo chidwi kwambiri kuti aziwe kuti aboma akuchita chani pa nkhani imene komanso anthu amenewo cholinga chenicheni chimene apangira chipongwe chimenechi ndi chani. Ndenotu apolisi no abwerano lero kusafotokozerano kuti agwira anthu amene anapanga chipongwe chimenecho ndipo alemba kalata imeneyo ndi imene mukuiona pa skini panopo. Amene asayinira kalata imeneyo ndi a Leo Chintembo amene ndi woyankhulira Malawi Police Service. Nde mukaona kalata imeneyo ili ma details bwinobwino anthu amene anapanga chipongwe chimenecho, ndipo tengera ndi anthu amene agwidwa pa nkhani imeneyi ndi kuti onse alipo asanu ndi mmodzi kapena kuti 6 komano hakuna zoti anthu anali ambiri chinayi chigulu. Enawo ndi kuti apolisiwo akupitirizabe kafukufuku kuti awagwire makosana amene achita zimenezo. Ndeno potengera ndi mndandanda wa anthu amene anapanga chipongwe chimenechi ndoti woyamba ndi Rafael Nsalanyama Mano amene watu ndi nzika ya dziko la Mozambiki. Ndeno kumazanira kuti kodi kapena amene wawa a Rafael ndi amene anapanga supply mfuti imeneyo paja ambiri totsatira bwino kuti ku dziko la Mozambiki ndi kuti mfuti sizivuta kwenikweni kuti zipezeke mfuti zopanda mapepala zimenezo nkosiyana ndi mmene zimakhalira ngati ku dziko la ku Malawi paja motsatira kuti anachita kuomberedwa ndi mfuti malemu a Victoria Bobbe. Kuchoka pamenepo ndi kuti pali a Isa Ali amene ndi a dziko la ku Malawi, palinso a Santos Chamamba amene waso ndi kuti ndi a dziko la Malawi, pali a Maxwell Elia amene waso ndi ochoka ku dziko la Malawi, pali a Charles Chikafa a ku Malawi, pali a Peter Chimenya amene waso ndi a ku Malawi. Ndi kuti mtoto amene agwidwa padakale panopa ndi anthu okwana 6 metafotokozera kale poyamba. Ndeno chikalata chimenechi chikupitiriza kufotokozera kuti anthuwa pa nthawi imene anapanga chipongwe chimenechi anabakonso katundu wina. Ndipo tenga ndi katundu amene anabedwa kumeneko akuti anabako phone ya tablet, ndikuti anabaso laptop kuphatikiza pamenepo ndikuti anabaso chikwama ndi katundu wina kuti katundu ameneyo sanamupeze. Komano akuti akupitirizabe kafukufuku kuyang'ana kuti makosana ena chifukwa kuti anali anthu ambiri kwa basi si anthu 6 okhawo amene anapanga chipongwe chimenechi, panali anthu ambiri. Ndakuti anthu enawo ndi amene akuakakiranso kuti anatenga katundu wina amene anabedwa kumenekoko chifukwa akupitiriza kuti katundu amene anabedwa ndikuti ndi wambiri. Ndakukayikira kuti katundu amene nkutheka kuti zigawenga zimenezi zinamupitisa ku Mozambiki. Ndime afotokozera apolisi pa nkhani imeneyi. Zosayenda zosakhala bwino zomvetsa chisoni kwambiri. Ndi tikabwerabe kufunso lija limene likumazabwera zonena kuti kodi makosana amene cholinga chawo chinali chani, zigawenga zimenezi amafuna chani. Ndi potengera nimene abwerera ndi kalata apolisi amene apapa zikuonesa kuti makosana amene cholinga chawo ndi kuti kunali kuti akabe
osati kuti mwina make anali ndi mission ena ake platform yakuba kuti mwina akamafuna information ena ake ngati mezi nkayendera nthawi manager ife anthu ankakayikira kuti kunali kotheka kuti amenewa anatumidwa ndi mission yoti angowapanga chipongwe a Dr. Victoria Bobbe. Komano ndi mmene abweresera apolisi kafukufuku wawo akuonesa kuti panepa nkhani yake ndiyoti anapita kukaba kumeneko. Komanso amwene ukazaganizira kuona zimene achita magayi amene wawo akumana kuti kodi magayi amene kodi amaganiza bwanji kodi ngati anapita kukaba osangoba bwinobwino ndikunyamuka umapita kunsira munthu moyo. Pamene papa tinene zona sizinayende yayi. Kono azipemphera kuti anakumana ndi apolisi agwidwa ndi apolisi chifukwa choti anakhala anagwidwa ndi kominde sili kukhulupiriranso zoti anthu amene anakakhala moyo yayi. Anthu ngati amene samafuna kuti kuwasunga mu society ndi anthu oyipa kwambiri, ndi anthu oti osokoneza kwambiri dziko. Tivomereze kubasi kwabwino komano point yomwe achoserana moyo iyo yokha ndi iyo ndi sizinayende kunena zona. Komano pena pake umazakhala pasi kuzalingalira bwinobwino kodi lamulo lija manena zona kuti ophanzake nayenso azikumana ndi lamulo loti azinyongedwa. Atangolibweresaso bwanji limene kungolipangaso activate kuti tiyambe kugwira ntchito bwinobwino. Ngakhale nakamazabwerabe kumazayankhula zina ndi zina chanchani ayi maufulu chanchani anthu amene ali ndi maufulu kodi ufulu umenewo munthu amene amuchosera moyo analibe ufulu. Zinthu zimene zimafunanso kumazionekera bwinobwino. Komano atakhala zoti abweresaso lamulo limene zitokhala bwino chifukwa choti anthu nkutheka kuti atha kumazakumbukira unoti komano tikangochosa moyo kungoti kangotigwira ndiye kuti nafeso zathera pomwepo. Koma community kuso ndoti anthu ngati amene wawa samafunikanso kuwanyengerera yayi. Chifukwa pa zimene achita zokha zija ndiye kuti anasiya gapu yayikulu kwambiri ku dziko la Malawi komanso ku family. Tikamayankhula chonchi kwa anthu ngati ife zimakhala ngati zinthu zabwinobwino. Komano amene ajawo ndiye kuti anasiyana ana amene aja ndoti ndi ang'onoang'ono amafunikira chikondi cha amayi komanso tu amene aja ku famileko ndiye kuti kanali auntie kanali sister ndiye kuti amapanga contribute china chake. Pali anthu ena ake amapeza thandizo lawo kudzera kwa amene ajawo ndiye kuwachosera moyo amakhala ngati kuti sanaphe okha aja anapaso gulu lambiri kwambiri limene limadalira a Dr. Victoria Bobbe. Ayitu menemo ndi mmene abwera apolisi kuzafotokozano ripoti lokhuzana ndi mmene anachita kafukufuku okhuzana ndi imfa ya a Dr. Victoria Bobbe. Sitizo zoti mwini maganizo pankhani imene ngati maganizo amene alipo pamene tikunena zona kuti apolisi abwerano kuzapereka ripoti lokhuzana ndi anthu amene agwidwa ameneto anapanga chipongwe pochosa moyo wa malemu a Dr. Victoria Bobbe. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma molemekeza maganizo anzathu tikutitu mzimu wa malemu a Victoria Bobbe upitirire kuusa mu mtendere.